ono de ontimi nda omni koto ha de omina beto ha onya agro fa magedro no ye no de nyame adom ade achi a yesi e boni prum asa no asore obi se aduane si wo a ode ne sabe wom saa wontimi ne di onum gro fa magedro no enne odi saji ntumu obi se mpompo e bono na e pai na e bono na e pai onya agro fa magedro no ye no mpompo ni nyina ahwete obi se ahohene odware wi a jeso okopa afe na odi adwene ho onya agro fa magedro no ye no nyame adom enne ahohene ni nyina akọ na ne dia betom ana dia betwam a magro fa magedro no enso to obedu pharmacy na aka mienu bia ne si ho obebi oba bia bag me ne gro fa hyem eye menstrual disorders insabuo mu hawo dia mfie du no ntimi mu ni nsa onum gro fa magedro no enne mogya naba dia afinie no ohun ni mogya ani onum gro fa magedro no mogya naba dia dane dia ba trot ani tuntum no ne nyame adom bibia ye kama obi die yi clot obi ye ne menses na otwe obi ye ne menses afi no nsa nya biem enum gro fa magedro no nyame adom bibia ye kama eno nti utie radio no age number no uhwe TV no a na do phone no atwa mafre TV no se de be ya akọ pharmacy a omre go find number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 adasie bebri ba ne mu kese aba ni kan se doc ye ho ani ensa ni dan na echichiti ya no mbi no bebri obi kwa de o se de ba yeso de nsa pempem ho onya go fa magedro no ye no nyame adom enne me nsa titiriti ne me na titiriti ne ko ne doc e de no ko fa sa o ha we ba de da bia ye ba enkirebu e de ma no se ansa na be so wonsa ana wona ye titiriti no na sra de bone na fred cholesterol no wa wura oni padua num woni watena 15 to 20 years enti hu yare a na hu sunsanso ne de a doctor fo ato ne din silent killers yare a yemu no so wan hwe ye betimi de wato anse do ifi se unsa no na yo titiriti ase de ka na sra de bone wa wura oni padua num na asa fom akowura untiri bi e friend actory sa entiri actory de ni kwa se bibia fam kan mogya ni padua na no awie dia ma akoma no e ko ni padua na kwa nyina mogya no so kwa akọ ni ono kwa na ekọ eduane a wadidi ni padua na twetwe na e friend nutrients enframa a wahomedie ni padua na so ne so na e friend oxygen no na e friend mogya yi akọ ni padua na kwa nyina ama ni padua no agro fine na nyame anyo wadom na srade ko rura sai ntiri mu a emma mogya ni ntimi ni apro wo ni padua no ye enti yesa ate ti beto ni padua no so enti sankyere ni ebemu ho se ni padua na ebre ana yare kese edi wani mu ba ene se obehu se wonsa ana na ye otitiriti no uhu ni sa mu wani nguso numgo fa magedro no enye sa na bu wani sugu a be kakra no be yare kese e fe no atherosclerosis edu sa brand ya na ye din e se mframa no na e fe oxygen no enu wadwen mu ntem ya adwen no so wo de oxygen edi ni dwuma to wanya ne ntem amfa ni dwuma de ko ba ne se adwen no cells statise ewu ti de so wani de so wano de so wonsa de so wonan ewu a no hawo kese ya ba pressure betimi abeto ani so ifi sabre enam se mogya ne ntimi nkonti akoma de de ahode fufo ne epia mogya no nti sa overspeed no betimi ama pressure beto ani so wano betimi achia wonsa dompenu mu iso na da ho ene obi tiafo ma so tiafo so ne nema yetofo obi se dura na dura wontimi na asia soja aguno so onya agrofa magedro no me ye no na me ya do me bia ye kama obi so wontimi ntrafa akonche ana ogira fa akonche kra na ne nasi pija obi so wontimi nsiri trase fi so siri trase a asi nani eyi atofom na ne tifa edwane ga num grofa magedro na nyi srade ne firi ni padua num ne sa ne srade ne kakra ne fro wosoro koduru adwene ne ntirinum na adwene ne ntirin paye a doctors wanya stroke aja okra ne se akoato ne ebusi ho se yetimi koba kra ne tesen na yare akoato num grofa magedro no se de bebeboa ayi sa oha we firi ni padua num ifi se aduro bi won efre ne xylem ebuwa yi srade firi ntirinum na kokoo ne so aboa ma mogya di afusa ne ye enye sa edo haw kese bebrewo wonum grofa magedro no a ebesiesio ifi se no ne aduro a wanom a esa oyare no na esan siesi ni padua no e ma ni padua no ye kama eno ti ni ato aduro ne dini grow fine ase kira ne se nyini kama nyini fefefe nyini na sa bre a odu sika nyina e obgire ho e pe sika no wanhwe ye a bedru mre bi no be sa du sika nyina akoto pressure no nu grofa magedro no se bebeboa ma ni padua aye kama ba bi ato aduro bia benya grofa magedro ni bi ato nyame adom ye di nkuma waso bi aba
your friend go find ointment. Papa bi. Grow fine ointment. Fatwetwem. Ohuna baby yo ya wo. Edasefo. Sa ho a twitwi wo nyina onu go for magedro no a udom pie bi sasa bro ni nyina wonya go for magedro no mu a na the ointment nso atwitwi bibia be kama. Baby eto adro bia benya go for magedro no bi ato. Say ye pharmacy shop, herbal shop, drugstores. Ye yan kasa so wo kasa na ma eto adro no wo hia kana no atobi. Na emom so opa bi etu ato na wa shate region ha. Isre wa kwatafo PV pharmacy Tafu New Road upe 1000 cartons ubenyama. Missy Herbal Rome, Angelos Rome, Apidanko Rome, Qualinako Ashtown, Brazil Require Kewo, Tinate, so for lie, Pure Liver, Buakwa have Mewasa for Poly, Ubeya Grow from Magadrono, Saxeba, Patasi Blockhouse, and a nation of Patasiwa, Costa Pharmacy, Pampaso, Yellow and Oil Ramocom, Smart Herbal, Boise, Santiago, Omina Grow from Magadrono, and ointment in B. And crime for Monco, Kanshi Drug Lane. Angel Herbal, Halos, Repass, Omina will go fine and ointment in Ubenyabi. Asama for Munko Ekus Pharmacy, House of Drug, Widama, Ubenya go for Magadrono, in Hokwa Hillside, or the friend Isaac Drugstore, go fine or ho. Brekum, Dr. Clement, Main Station, Ubenyabi, Tachima, Abido Depo, Ubenya go for Magadrono, Takwani Pristia, was Abido Fie, go fine or ho, Takra, the crisis, the answer, what I'm friend upon Crackano, Wa Oburi and 1,000 pharmacy. Tamale Pike Gombila, and Odu Boga sister coach, provision store also go find any ointment in B. Gaussian pharmacy or Koforia or go find any ointment, no. Baby a turn drobia, Bobraho, who super go for Magadrono, Magadrona Dico Quayano, Unyabi, now your ointment in Bia, Bia Bear Kama. A brilliant, your number no, near Srequine 0244 59 65 32 0244 596532. Yeah, I go for my drone near the ointment and that's right. You can grow fire and you swear this one say it makes you grow fine. Papa be a bushia kwa dear ointment no and send my son. TB farmer son near chilling na Jolly Yami Timitanasi Conca Crabby. Ah, then I'm a clone. My crazy crapro. When you are to go, SG more. Memanta dear papa, manta dear papa, and you did see Joe. Class Opaki. Also, in a beam so huja. Nancy, I will be a Casaba Copanso Stadium. Yamishra Umina and ABC Mat. Pata say, Membe. Enra Jamie Drew. Just say what dear. Enra Diana make what Tony and Yanka, you know, paste and you sensitive. Sensitive, won't go for me, ABC Mat. What you say, ya? A brand table, Shawama or Canon. Oh, one more yard did. Chocho Herbal Industries is for a free. Chocho Herbal soap. Chocho Herbal cream. Chocho Royal gel. Hand and foot cream. Nentra papa. Now the balm no be treachery. I'm on 055181538. Mama Politan Samusu Pano was what to say boom. Ghana man tinti. What a so.
Sister Kiddy Glamour and Wardrobe. When you want near my would be war. Wakodano and Tadia Obesh. What do you call school? Your mamma de Quasode. Your papa did a chili. And Yama F. Ahujo Atinga Junction. Any China money and we share 0245 749 199. Kojak Farmer. You never be an inch away. I what yes you so a broken. Fear fear. A broken. Who cannot see a bin what you were asking? Was it there? And why a apostle? 0531069947. Kingdom Herbal Center. You never be an inch away. But the Gallic I yet duro. Come on, Nayo Titi. A big gun. Akuma bo king. A big Tradiboni cholesterol. You never none. Chiwa boss. Umpe Gallic and a pampa. Why are 2 minutes? Boko. That's 2 minutes. Kingdom Ginseng Power Capsule. Bema Sisi Aloko. Tremendous capsule. 0597298855. Roman father drew. Say ya dear be near Dra. Uncle Roman father who stroke diabetes in a pressure. 0552668517. Tago Herbal mission. You never put this here. I would have from team. Yeah, we didn't know what he had to count our one with some more queer. Konako GB. And it like Canina. But come on. 0243228296. Doctor Time that's so. Cabra to Yadiaso. But Jimmy Woody and Cabra to Yadiaso. Timafo. Doctor Time that's no. You will be a quago. You feel in terrible. And Krapokia Sem. Yeah, cause is here. Go see me show. 0244774282. Mumma min chama tiene yo dasem. Opa mama so. Mochichi mi wiwe. Mi kama. Case number 1. Matilda Matadi Helen Kaswa. Why no waboni kwadu Nana Kwame Kidi Takwa ena Tina Dixon ono so takwa ko ono so Kaswa. Order you go. Mami ate say Pacho ye. What did you say? 19. Asembe na do nam. Pacho ye me auntie no or more treating me of ye. Mami. So we hwe na wo fede a obi am for so. Dey me ferry. Na wo bi e wanu akasa eye den na wo auntie mo treat you. Eye den. Last month on me tree and shadan ye. Last month Ado ye we. There be Inkra. Last month my auntie wasn't in the house and then my other auntie was not in the house. Ma won so. Yay. Louder. My auntie wasn't in the house and my auntie. And now one kasa o mami we. Mami we wu. O mami ewu. Patron. Ye be mu. Ache. Patron. Eti wo wanti no call nchen edi sen. That time me akola. Patron. And obete wo do call kaswa. Patron. Now no mami na mote he. Ye ti kaswa. E ho na o mami so te. Patron. Mo ye dodo sen o mami ma no. You have a six. Patron. What also saying? Firstborn. And I mean you back who Ghana but 4 more abroad. Grobeso. About country beso. US. Back who of 2 of Philadelphia and 2 of Minnesota. America. Patron. One kasa uma memma. Patron. Eti America. Patron. Philadelphia. Patron. Any Minnesota. Patron. And ye ja wo take aswa. Wo anti ho. Patron. Why?
There be time na all call yeah. That time me swa. That time me were 4 years. When my mom was leaving, she left me and my brother. I was with your auntie. Yes, I was 4 years and my brother was 3 years. So when she went to America and she gave birth to 4. With your dad. I don't know what my dad is. I don't have dad. With my grandmother. Okay. So they went to America and she gave birth to 4. So when she gave birth to 4, the last born before she died 2020. That I was in Form 1. Your sister or your brother? My sister, my younger sister. Okay. Yes, please. So last month, my auntie wasn't around and my other auntie wasn't around. It was left with me and my siblings plus my baby. So you have a baby? Yes, please. So I told my sister that I'm going to throw Pampers away. You want to throw the Pampers? Okay. Because sometimes the landlord normally come to the house to come and check something, and when they see the Pampers, they'll start putting the blame on me. On you. So I took the Pampers and I told my sister that I'm going to throw Pampers away. And my auntie's children, they said they want to follow me, and I said okay, you guys. Why are they want to follow you? Yeah, I don't know. And I said okay. So when I'm going, then are you a stubborn child? Me. Are you a stubborn? Yes, please. Oh. But not really stubborn. Just a while you would saw your collaboni. Hey! So why wouldn't you say you are stubborn? So when we were going, then I met my auntie on motor, and she asked me, where am I going to? Then I told her that I'm going to throw Pampers away. And she said with the children, and I said okay, yes, with the children. So when we were going, and my 2 siblings, they said they want to drink water. I wasn't having any money to give them, so I went and asked one of my friends if she's having 5 cedis for me to buy water for the 2 of them. When she gave them the money, and I bought water 2 for them, so it was left with 4 cedis. So we were going, and one of them said, oh Helen, please, we won't drink juice. And I said, oh, this one that I have is not enough. So when we go and throw the Pampers away, maybe they'll give us the price, like 3 cedis of us, because I don't know the price of it. And they said okay. So I promised that when I go and throw the Pampers away, I'll buy them drink. So when we went and throw the Pampers away. Wait, where is the father of your child? Please, it's in Takwa. You are the father is in Takwa. Yes, please. So, continue. So when we were going to, I went to the Zoom line to go and throw the rubbish away. One went and threw the rubbish away, and the man said the rubbish is 3 cedis, 50%. Hey, and can I so go to ball go and see a Jimus Casa? So, so when I paid, the money was left with 50%. And the money I can't buy drink for the 2 of them. So I said, let's go to my friend's place so that I can go and collect. Sister, who now frame? What is that? Mammy, tena sister Betransi. I made any some no coming with your personal check. Betransi. I would be a fruit, so now frame. Kevin, more also 1% in the back. Obapa, I didn't see. My lady, more thing a day. I prefer you 2 way. One young bushi. I some no can and crest was in you and wabruching. Mpɔtwɛn you. Ɔnyɛ mu busuani. Na ide ye nyɔti area. So no ni fenya mo so mi fenyi. Na wo de senyo obi ta. Ma okodo wo nyipa bia ne fie no. Ihu no kre. Na abofre ye wo hwa ne ihu de. Onyinsen bi ayi sabrofo ne kra kufu adodo ba ne kan say. No, don't be a spectator, said the baby. Ebini, Cassay. Your one young with that free, young with there, or ginseng. It's in your cinema, boom, a boom there, I dare, kucha, market it done. Until your baby said, no, there, a yan answer not said in chan, on a wild brother done. Or bow ginseng, no question, my lady. And with there, ye, you honor one, ye pass some so you should ask some, or billion to be yin. It's your one and was able free wow. Now, women went to our yen a CS. Jack Yakopanadum, or Nebesia, or war back hammer.
afi ye bo wana abofra a wa won pacha bo da abofra ni kitan ina onye nam streets ni ewialo bon ona abofra ebe bisanen osena to wa apam na abofra ni fifie oban dana na atene se beyin onye ono abofra wuwen abofra nkohwehwan onfa nambra no onye mo no ma hu be makrom what's there mu ehu beyin no kwaro no mu wo beyin no noma na wo fra beyin na wo hyehye na horoba ma me ne ye yewon nta ye yewon mu ne so onam do ma beyin so brok wo nyina wo noma nti ne wo sa nka de bio ita afi mo wo man de abofra yi so be hia pampeso obe hia ne be yin zibijon opamen Helen, where did you meet that guy who impregnated you? Takwa. Now what do you call your day? At Takwa, at your age. That's it. Why, ma? My lady Martin day. Abofra to we no ko school Ghana Accra. Yes. Abaye to we ni mazankasa. We are singing. Ye, umami wua. No abusua san o. Na ni nuanu no mo abroche ntide ni akwani na mu no mu nim ana. Mo tin da wo fe na okite won no ma. Ma me no we gifo na efinisem. Ina no ma na wa atwe wo book mu wa gi book so wa ahye. It is so many access bia. Yeah, so be ye din no we able to be keep falling no man is egu ni tirim. Ma ni ma me nuanu. O se akwara no onye ne den ontumi ne ntena ana. Ono ne ye nyina ye nta asenche de. Ne ba no we. Abofra no wa ha sisi. Bebe ni we mu fa no mra ne hwe. Na Ghana fo mu waye. Hey, atia o to afa mu pe bia wo de. Fa kware bra. Tena. Abra pastor ko friend. Ye we are city. E ti akwala no nya kwan bi oni ni nuanom no be kasa. Pega o incoso. Shani trimi. Ni a friend saying Liliana. Umpe. Yehu ane me hwefo ma no. Liliana. Lily. Miao ma me wate. Oh. Baby. Sister. My lady. And a kura no de ne nam. Ode ne nam. Di obedi o. My lady. What is ebine hu atalo ohya abofra yi a. Ah. Na mo ohya ne maami anu kwasem ni. Na ba tani mi ya na mi ya ho. Ti say dia na mo pese ye boa mo. My lady. Mo say ye pede ye ba han, mo titi ye ba han de. Abofra ne so le ntanant ni nchen bi. No betena he. Na si se opede wo boa. Na ni nuanom yi me be mana trans na what yam afre ni nuanom so mpa de ye kwachiri abrochiri fo hwe. Na ebra ho si ni nuanom du tu kwa na 4 years o mbe hu no. Ade jai ye urade na boy no ne wo ye no waka kire ne se wawo no send you ska why na fun kra wo kra bi waje adenti no waje obi foforo moko hia sole narrow way I want you to call your brothers. Are they going to recognize you? Do you want to approach them? I don't know a penny. No monkey to one. No, omu do omu kwa de ho. Omu maame ne kwa wu omu ho. Tu maame no wu ho na obewu o Ghana. America ho. Tu omu de ne ba ya no mu sie no ho.
ni video or Google or kind of Facebook e go BBC ya Google ebe hu edi Bonja my Harriet Matadi mpoche e wo Google mon Google my Facebook kure wo aya sa akra se bia na maame no faale no enso hwan ne bedi akire etu nuanom no mo wa abrochi no mo ne wan ne wo wo grandma so abrochire ho na wo grandma ne so nim ne number na dia ne auntie wo ye mami chirem na kasa wontumi ka wa my lady motin de mami biti ho toto Simon shitolu no so ototo Simon de ko igwado koton na mami no opam abofre dem no so ye batan ne ye mehihye kola wa kwa akra girls no oji abofre e ko hye ne nchen aba de 1 week mami no ko edwuma bi oba abofre 30 cedis odi bi to pampers no odi bi ato sala kama abofre na mami ne bo hu ni de abofre no wo ifie ho nti into kwadi da meda na nya asam ketua sade na o maje no de what bad nti wa agya abofre ya tene fie ho no na meda mami no ho wasa bula wodi gwale nti wa adwen na la podam nyanto kwakete wo ko papa nti oba ne damen ama ewe wo fin na obi ala pedo oyi ne nsa obi ampe so oba ko na mami ne na be ko nyanto kwa ite no kwasamini obi ala ntumi nyine Kevin mutumi nyi to behwe Kevin mutumi nyi emehwe ne mami ne da so ade no o twa nwoma na say the address o pictures bebre waso ai it is a say sister mo person ke ye de my lady ba ye ban na ede abofra no se de olo ntenante ne nchen bi na mo sofu bi wa ye nchen ho na ye no kwasamini we su papa de opedo oja abofra na namba na mo tin de so kwama me na nyim pa da ma me no le ntaase na ofa abofra man nti ye adwede ye baba na ye za badam na yen ya ye den na motu ma ka ho asem de sa abofra won ten final nkasa na anu de obetse na ntene nchen biom ana de o tin wo biom yo Helen betranse na emusa wasem Helen, we want to ask you if you want to stay with your auntie or not. We want to ask you, do you still want to stay with your auntie? Yes, no. Person betra obi. Na hina person otra bie wa no bra. Etumi akoda akodi koteka ekotente. Akola ukwa kra girls. Utumi free headroom takwa. Ghana for my work atidie hu entrekese. Yo mo ya de ha ne alibo. Kwe. Ya be fa tireng. Akwaba. Na hina person otna. Where do you want to stay? Please, they were saying that there is a pastor who want to take us. So you want to go and live with the pastor? Yes, please. Now, mama, no auntie, no one in commotion. Pacha debi. Onu. Okay. Onu kra opese minko. Who auntie ni pesa uko? Minko. Okay, yo. Ene Ghana ha ye nyina ya dance for. A good yentre de ya mane fane mane na mawia so. Dende. Menya bio. Baby. O ma me na nani mabu ya simu se. Na pa. What TV so ashe black said we ko we pipi. So when you I want to answer and you can wash a black shirt. Ne shirt no so. One shirt kakra black show. Talk show abana. Momo ebimlana. Ghana for ya pemwo. Menane Eliana. Nyameche. Dromo. Enkradi. Na my kojemo. Moye kojemo man. Pacha de. Manye kojemo. Pacha de bi. Yeah. If you have a blessing. Sorry, Helen, sorry to say. Momo aya ni o, momo yesika. Ni enfama mo akora enko ha dan why? Na ne maame awu agya no ne na antia no ne teka so a wapam no e na odi anana we ya to ame ha yi o.
Momwa me oso de Eliana. Na me so mama ni nyame be kire. Akoso ya nyame be kire. Ah why? Te momwaye. Biwak. Mommy, bacho you me that say. Ya matiefo nyina aha emo bibia akwaba e de ba som. Asemo. Ya mo bibia aha mommy o mama sere be ni dey. Ya mo bibia ha e de ba som pa TV so na fe Sompa Nkomo so. Me da fu mi busa se ompo no emu te sen. Me gidi se waje me so ofie se Nyankopon adom o ho ye papa. Ene ye da fofura Nyankopon twedi ampon wode adom ye. Ene ye wuku ada. Me dofo edu wuku ada sei na se piwak natural. Ye betena se na chese e ya pomde ho nsem e na ye ne wo eba bedie. Me serew. Enyiwa fidie no emfiri ha. Ye nkasa entwetwa wasoboa. Eyesime dupe na momi asa ato program nso e de amount. Enti mfiri ha enko mesrew esan se apomde ho nsem na ye de ebre wo awie yi no utie bia ebeboa wo na ebeboa afoforo nso ebia make say we ye trotro driver ana we ye taxi driver wa bie wo radio no eda Sompa FM a wutie medofo obi te car ni mu a ebeboa ne pa obetie nsem ni bi na ono so ahwena pomde ho nsem yie ebra onum 3p garlic mixture anasa Sompa TV we bie e wo shop ene obi e hwe bia manintie bi wate na e bia na piwak natural aye di 3p garlic mixture abadwa so no enkomo aye ne wo ba bedi no ebeboa no ama ofemu aba okoto aduro ni bia nom na onya ayaresa no na wade asede ma o se ye na no mekọ obi shop na eda Sompa TV ena mekotie ya na 3p for ebo nkomo a mekotie bi ene makoto aduro ya nom a mapom de ho nsem akoyie intimesrew enyimfiri ha ye number no eye 0248 92 8824 0248 92 8824 kai se 3p garlic mixture e wotoam e hwe a ebo intimesrew oto a na wasomu yi ene nkomo aye di ye hwe pressure medofo wo hwe TV no so a 3p ene da ho no eye seya na etie twato wo phone no so ukodu pharmacy shop ho ana baabi eto bibidro no a wo se ope 3p fa kire no obeyi bi di amount de ehia so obekọ na wo benom ebeboa opa na pressure ya de no de kofa ba ne se won se ni padua no akoma na ite se engine ene da ni padua num eno so na epompi moja echeme ni padua ni nyina ete se car won se car ni engine no ye wo wires bi e connect ko baabi a eti on se car se petronim ana diesel ni mo a obespark engine so but wo the petrol ana se diesel egumu a de se ewuregura baabi a enti wo spark ya na age so e kire wo se ebia connect afa wires no mo ewuregura baabi enti na age so no eye sanso ni padua no etie demo na akoma ne pompi moja na etwifa wuntini mo no na ekoni padua ne baabi ya na eye adwuma ewo ni padua ne mo enti abre bia no oho oden yade no funu bia entumi enhaw giye number no utie me na se owo pressure ana doctor ka to se wanya pressure ana de mbabu bosui uhunu bia freyen na doctor ene oni nkomo kope 3p nenom ebetu pressure na se amonya ofa ahodie number no eye 0248 92 8824 0248 92 8824 de kofa pressure ebenie se wontiri mu sisi na sa akoma ne pompi moja no na se moja ne ntimi ndi umu afru sane yi a ene kofa pressure no ede brewo de beye na o pressure no ebe kosoro na entumi muama emoja ndi umu afru sane yi ebre wontiri mu asisi no ebi ne se wo ye obi a wotadi anwa aduane enwo aduane wodi wie ya no wonum nsu a enwuno eba sa akoma no ebe pompi moja no all right but emu na wudi ye no a anwa ni wom enwo na wudi ye no a enwo ni wom na wo wie ye wantwen kakra na wonum nsu a enwuno no ebe ma anwa no ebe da ebe ma enwo no ebe da edan so a ekoi ekwo wuntini mo eti akoma ne be pompi moja no nenso
because says sradeɛ no adana ehye wuntini mu ntino entumi mpompe na afa wuntini mu akwakoye adwuma a ɛwɔ sɛye eti mogya ne bɛba na bɛpem saa anwa na ada ɛwɔ wuntini mu no ɛnwo na ada ɛwɔ wuntini mu esan sɛ wudi wie ya na wono mu ensu a enwunu ti abre bia ɛkyerɛ wo sɛ ensu a enwunu bebrebe no susu nom ɛbɛma o pressure akɔsoro deɛ to so mienu ɛyɛ enkyene obi penkyene pa aduane na ben wɔte table ho na wodi no wɔse ama enkwan yi de enkyene ni mu kura fa bi brɛ na wasa na wɔde agum na waka hwɛ na wabɔ ne nsa no a ɛde pa medɔfo enkyene na wodi ne bebrebe no sodium ewom ɛna sodium nso no ansa na ebetumi adilute ana ɛbɛnane no ehia ensuo enti hwɛ emogya edi wo afuru sane ensuo wɔ ne baabi but because enkyene na wadi ne bebrebe no a sodium ni wom no nipadua ne bɛhyɛ asɛ sɛ ɛtwetwe nsuo ɛwɔ nuane na wadi ne mu no afe ɛbɛboa menkyene no anane ɛni mogya ne iba bedi afra enti ɛbɛha nipadua no enti ɛba saa na sɛ mogya no akɔma ne pompe no edi afurusane ɛwɔ wuntini mu a na sɛ nsuo ne iba betete no enti na brebe ka kyɛw sɛ ompɛ sɛ wo pressure bɛkɔ soro na nsuo no a ɛba bɛna ne nkye no ɛmɛtete mogya na edi wo afurusane no a besrɛw susudi nkyene na ɛmoa na emogya no entumi ne afurusane yie o pressure bɛkɔ soro nso a ɛyɛ sɛbi adwendwen bebrebe obra won gyewa home ne nyinaa ɛmoa wo gyewa home rest didi yie na ɛmoa wo number no ɛyɛ 0248 928824 onya pressure ema wo yɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ ɛhɔ na wani so brew na wuti paiwo na wakoma ebo kim ɛhɔ na ho yɛ basa mesrɛ wo pɛ 3p nom na entu pressure na se ema wo kuma se bora Herbal Dani Herbal Kriske Herbal obenya 3p garlic mixture Hofu anko abet sam takrade eye AA mensa Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho mumuni away enterprise ewo wa yene cathedral ne dinhwene mu wo fa kwadwo Herbal temale baabi a electromat no na UDS so Charles Herbal ewo ho Wedema Pharmacy ewo Ashaman Little George and a Health Alert Clinic omunyina won kan Kings Walk Kopsam and a Angel Herbal so Accra Okanshi Pharmacy shop ni baabi eto bibidro bia wo se ope 3p ebeyi bi edi amount number no eye 0248 928824 3p garlic mixture pebito na ebeboa wo etu pressure no ase nyankopon ye adom adasene enu be de ahia yakra yenso yeda wase na yenso Sompa FM Kevin ye adwuma we ma misesi na no ye nua ba oba show isu e friend Salomea oso okodokota doctor bia akoye no alotomy no ya maame Sophia Piasari or your mental health nurse or London ascending 700 say one na say car no obedan yes 600 ti ya maame amane no 700 ma Sophia eradin shira Kevin twama me tentem na me send ma Sophia de man say dwuma na ode ma ye na me ba Elizabeth Ephraim wa send akodai 1000 me so me money 1000 ye pe 10,000 amani sesia na ye de bia ko ha dan amano eti yesra momom waye mo fa number bi nto so maye me mama ni 1000 Elizabeth Ephraim but na say Helen I want you to plead why kasa tell them that you need help so those who are watching on Sompa FM I really appreciate everybody. I really appreciate everybody for what they have done for me and my child. If it's not because of them, I will not know what to do. No. And I really appreciate my auntie who brought me here and who have helped me since I was sacked by my auntie. I really appreciate her because she has been helping me, giving me food to eat, giving the child food, clothes and stuff and shelter. Even yesterday, the child didn't bath, but she was the one that bathed the child. I really thank her, and I thank the whole area that God should bless them wherever they are. God should really, really bless them. It's not easy for you to leave your mother and stay with someone who is maltreating. It's not easy at all.
Right now, as I'm standing here, Grandpa, I don't even know what to even say. But I'm just saying, God should please bless you guys and give you guys more. Thank you very much. Ebusia for the year Kenyina and say, Pemuama ye bay, any nana kitui. On to me for cranning in Nama Bontensa, Nemamia woo, Cinemamia Koo, America. Ah, Nemamina woo, Crajan in the animal hole. Access so Benyan Mamma cry Sompa FM. Auntie Yaji, a number titim. Na Accra girls no ye. Pacha Debbie. I don't know, Jay. Who do form say? Form to Namiko Takwa. Last and I mean. For who do form to no dinner for Chico Takoya, oh, body baby, a yen say by. Pacha. Last. Yea, oh, mammy, who are no was a massa. Aquada or Accra girls from 2. Yet to me, I'm more treating one and every fear do takwa, so acquire garam so, wobba, what the ba, what the new sababel, or by who I see a madantinum. Any am our baby are down over, and what in the pain in a year swab on 10 so, and you didn't do her you. Mumwire, doctor, say, Jilba. Doctor, me pacha wo, mamma, and me freeway. Me sit down. It be my ba, Doctor C. Ye me too many hours when you never told. Elizabeth Ephraim, Yamin Shira, what say? When Yamin Shira wo. Doctor C, Doctor C, Doctor C. Aha. Doctor C, Jiriba, PSA, Abaya, and Tokwani Biabo. Say we share Sompa TV abomoden beboaye akoda bia ne maame ewu agya no na woni na ntete ka so a kola no akowo ne anti na pam no me de bebi no peche ni frika so aba ha ye pe bebi amakora na tsena ye pe 10,000 ama na ko mama ne 1,000 obi nso ama ne 1,000 ti da doctor esi se wutie me a momwaye number no na da so no 0541 126 626 0541 126 126 626 Dr. C. What the air send this me ha. Na amansan obi apesa obu bia momo aye ansa na woma koka so a na ya werɛ hosem oba ya brem. My lady, me ra ho pa na mami kasa nyina na me wa werɛhu nkɔpem sɛ akora no kora ba mu die na asɛi case no sɛne ampanyimfo keken ya kasa wuni wu a na wasɛm asa wo wiase nyina ba wiye no ɛyɛ no korɛ na nsa na meto aso mami na yɛtiefo ne ahwɛfo nso ase sɛ de bi ɔmo yɛ ma ne boro so na nso de ne de minim sɛ ɔma yɛ awie kora na me kasa yi aba yɛ ni anti yɛnwisa sɛ sabi ono na wo bronsam kra anko obetwene so tu obeku no na me pa to ni anti no so oma obewoma enti no me bisa ni anti no yemfa ne se awura yi eye ne ba Sompa FM na sabi one bronsam kra kwatwe mpena nyinsen ya ko bepam ne ba na si abonten enye ne di anti no my lady wo pam no e de asi abonten oni atenka bia na nka ne ma meti ase bi kra anko amedi wunsem se wo ma mi wu na nkrofo ye na eja bi wu na eja bi ti ase ni ade a ye kyekere owure o wo ma mi nya kwa ne ye koka anwe adigu ni to sei pe de besi akire nyina ya abreko sem nko a ne anti oye oba ni bi obi ni mo kina ye nkasa bone nto no enti nia wo yeyi enti no ade be kina ono so akata nani edada kamenem na nti obi ye ne ba bi se ya ne saman kura beda ne anti no niama wo ye no ye nka bi so mfa nkire no na ade a wo ye ne nya kura ta oba pa wa badaye wo ma de wo temama wo no mo nanso obi de enya wo de akura enya bibi na to na nka bisa atu a okoyi senka ompie mfiri mu nkotakwa enka de na okwa akwaje empo ne maame te ase na obi tu ne fon se ye nkotakwa na gold bi apie wa ne maame kura mpo behwe atu ne ba ne fo se ma wonko ana obekrokro na gigi nani se be ya akura ne mpie mfiri fie nko nanso enye maame yi benti wahwa ma akura akwa nyinsan aba nyinsan na wakwa nyinsan aba obi beje na eno so ngam wo so a won hwe no obi ma na aduane bi a wo se ngam odi wani kese my lady ade a maame ne ye no yenti bibia mfiri ne ho de nanso so
chese oyama mahunu se ase onye baatan sanse nipa obia nso so ye nipa moja gina obia mu enti se obi ba aba betena wo nche wa ya nchechira kora na afa amre wo wa na wo se eje bi wo ebi ti ase na wo hwe na wo ntimi a hwehwe busuani bi na nka wonko ne nchen yen wa wadi akora ya kenten so wa wo ma akora ne kora nkokire na se mu nkyire obi e na afa ya akora ne kora mpo busuafo kakran so a ombenim ne so a namba bia ne ho akora ne benya kora de afa obi kora kana asamakire no di ote ben no so bo na wo de nya maame aden e na wo yese yie abaya no nso sene ogi tum ni subanya awonsesa na de bechi na se obi ehu mobo se bra betna me nchen so ka se wo ye stubborn dabi my lady wan betimi ajew suban we no gi wo pe ba bi ja to honom nya sa okotena obi nchen na okoya so brachi nipa kro no nso so ono nso ni entimi ne wontena ye kan so enim se abaya na busuani bi so hweye wo mo hwe na mo bam ne beye ya mo so nkeka wo mo ho na ni nyina ya busua se my lady me da ase yanso ya da ase na abrampa my lady me da se pi my lady me dika akọ akora yi so baba what means any fine so manka okay say jiri baba send bia oh fine nyame sha mo waye ye pe 10,000 amom se sia nyame sha no mo de akọ ye de bia akọ ha dan so mo de bia akọ ha do se ma me na oje no mo de bia akọ ye adwuma no mo de ahye me mama ne 1,000 Elizabeth Ephraim so am 1,000 me who say Dr. AC ye Dr. AC de nyame be shan say ubo ma no o apa Dr. AC so send $500 oh okay it convert here be say mo check my hwe na say be do 5,000 no check me hwe Dr. AC send $500 abije o phone no hwe so my ni everybody say bi abaso na fa ye me fa ye an kontra fable Dr. So 5,000 back akra guso the man say anya be 7,000 abusuafo ye momoaye na enkeje ngum na ye mfa ma wo na omonko na abrampa kasa my lady abebe ya asem na meka yese waka no kre so we stubborn na we stubborn a wonyai obi aso abodam we stubborn a wonyai on se we stubborn na ye ni nyina echi obi otene ba bi na wo su won obi otene ba bi o ana wo su won na my lady na mehwe ni tirimu din se minim se ekotwa za boy no tie ye o nti na me bisa uprai ana otirimu tutu yi I went and barber my hair. So when I went and barber my hair, then the man didn't know how to barber the shape. So he yee my lady enji akodai nye nne ya akora ketu akura ne nti no obe so ye so suban bi anya my lady on to ntwene so suban bi asebe entim na obi ntena fia on to ntwene maame no de oye ne enye nanso bia no no kura so wo suban bi a oda na di fie ho eye nti ama nei wapam na si abonten enti wo bese se suban se suban enye nei wabetre TV so wabetre TV so ene ye kasa eme ehunu se wo ye na akire ye do komo obi a na so ko haida ko tena bi akoye manso wo suban bi enya asesafiro na my lady ade ba ko ye manipa bi ate ase ne se ye kasa jabi wa jabi ti ase no moboa ye kan de dada awusia my lady die nti tesa ne se nei ya nka ne sa akra ne besu anwe obewu enti ene wo maami awu amaami nua ho na maami yi se ofri se ba bia wa hwe na duro no akra na ya akra boni waje wunsem wa ye hwemfo otetewu obekun wa hwa no wawu agya oma mane nko ba bia ofri se na so mbedwo no enti nei wa wuntime nsoa uzo mo obi ma mesoa kono nwu kai asem bi ne yekan se su obi ka so beji akra ya na ye entokwa enya tadidi ada patwa eno no mami wo nwuru bia wo ma metre fidikasi so enka eti mami ye besro mami tina yesi ye kan asori awokwa akra bo di wo ye makuo pani wo mbi asori di say suon ba so ni din narrow way e wo fa he Obolo estate narrow way kwatiatia no suon enne kwatiatia no maladi ti za kwatiatia na wo ye makuo pani
na wo ya ho akakraka se wo beda fa kwatiatia no so wo be ye den wo koso wo beti atamnanim na tom so e be kata so mesi malady nipa ni bi di Christosum no ena waka ne ha o malady waka ne ha sei nipa bi wo be hye gon esini nasi enso na niema wo ye no malady eniema wo ye na no den obi o ha gon ni sini nasi eniema wo ye na den so ebi ni maami asema ye ken akra no de me masem nyina ne so ya akra bone a janu no afia akra e wonfa ni timpe na malady die hu ne se wo abadaye a ho akra wa wo foforo malady akra wa wo foforo na wa pam no ne akra wei wa mfa bibia mfifie enti akra beden wo hwe no wo hwe akoda no wo de afu ani kura to akra keto na okura no wo de akra ye nieme yi nyina anye bafu ani to akoda keto no wa wo no malady enipa ebi di boni o na nya boni ni nyina na sabia ye tuo ne sekan saniema we nyina bi ye boni a enipa ye di tie nipa so akra sabi ne maami agu ne papa so oni no ne nuanu me ka no ho ya ko wo mu akwasi broni krom ne nana anati onu ma ho hwe ni sesei wo age fun ya sa age numbers ya se no na se malady se nipa we no wono watra temu no wo ko de chire atemu no ye ko gina nim ni ya hwe Yesu anim ani nyagopo anim no mabu ya te no wono watra yen so an se de asam ne tite na ye okay yo ahini era masepa mumu ne adwuma na obi kan se ensem ya na doso nanso nipa ho adwuma ni na aka ho bi na wie pa ye beyi yeda mase na wie nso ya mahwefo nyina so mo ne hwe ne motiefo so mo ne tie ya nipa die e de ye bedidi ye benom doctor say yes ya nya hwe yie ye duane die mu de wo die no eno ena ma wo ye wo you are what you eat de wo die no ena ma wo oye wo ene de kwan so defo me ka kire wo say so apomoden hya wonsa no apomoden eye otumi no apomoden e wa honya de a Lawson Herbal Center say edikan no de wo die men toto na se esane se wo su tumi de wo die no mo ani nkuhu no se de ekwani padua mu a emfa haw emrel epamochew moma yen hye no so eno achi ensan so kan mo se wo didi a wonom no so de obenum bia no e wo susuaso papa boniu ekwo ni padua mu ne santi yen de da ho e de yen numu na yen kai se mema ya de kra ngade eni kan ma no akosa e wo so bon ho ban esane se bambo eyesa yaresa Lawson Herbal mixture mema ne ema edru a enwa adwaso emo danse doso enye no nko a ya wo Lawson Law Care mixture eno so ema ne mema edru a emo danse edoso Lawson delay man ne de bema da bia meka mesraw meka wo se eya edru betimi abowo na wapomodia ho oden akenyan na ayesronko moma yen hye nenso Lawson delay man capsules mema edru a bema wo enfie edun wotwe 18 eko bia no otimi enum bie eba ne sa ede bambo sonko eto o prostate na ho den so abebia begu nsuo no enya de wo kyem enya de wo te yaw nya de bi ekam mo yen hye ne so enromi ensa nyina wo pharmacy na fa herbal shop bia gya homaye na wo ko hia se edin komo watimi afren na ya gye wo so yani wo din komo on 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 61 99 99 0248 61 99 99 ni ajenchiremu bia about Lawson Law Care mixture about Lawson Herbal mixture and afi Lawson delay man capsules de komo ne man ye dane se enremi ensa nyina no oye bema utumi enum bom mo ma yen hye ne nso sa oye bema enroi no utumi no bom ha bia ne akire yen hye ne nso oye oban so a emu mienu ayo ne Lawson Herbal mixture afi Lawson Law Care make how say oba wa for your freedom pa wo chew adroin
ontimi enum bi oba ofo yefunu entimi enum adroi bi mepa wo chosha na nso eno achi no oya baatan na oma abofanu fo so a ontimi enum adroi bi unya enfie edumienu ono atwe ho e de efren ho yekoso ni nkomo abaye je so on 0242 133 577 0242 133 577 and a 0248 61 99 99 0248 61 99 99 0248 61 99 99 ni ajinchiremu bia about Lawson Law Care Mixture, Lawson Herbal Mixture, na Lawson Delayman Capsules. Obi ya die malaria kafra bepa ocho na sauti ejaw asawo ya na ati eguso wonum ye onweno jakwa de wonum a ontene de ya na ho hye hawa dwene malaria sanchene ni bia na wuhu bepa ocho mention ho enkoto adru mamika o say di kan kwo ne yenhwe say ayampa say malaria sanchene no ena ede di ana okohwe na malaria di a odofo meka o say malaria dro a ewe jaso na ewa dansie na omanfo no magya tumu no aye Lawson Herbal Mixture, Lawson Herbal Mixture, Lawson Herbal Mixture eno ani adra enne man mema nyina ga to mo ye de omo no ma how bia eni akire na me sa so kan mo say eno achi Lawson Herbal Mixture no typhoid fever sabio wan hwe wadi die yie wan hwe onum yie na yade be boni padua mu a me pa wo chew typhoid na dro no aye Lawson Herbal Mixture honam yaw a enfri adwumaden obi wo ha wada kra sorry no na ne honam tutu no na posumina na ni ya honam ya ne mre me pa wo chew mo me kai wo say se honam yaw pa na tete wo aye wo yare ointment bia wasere be still honam yaw na entimi enko fam a edo betimi aboa wo ama onna aye wo den na honam aye wo jewo no aye Lawson Herbal Mixture, Lawson Herbal Mixture. Na the air dance on say oba ni chima emmeye anase ebia ensisi so ya ote jaw na sinemu no ni na be jama to atwa na de jebe biwa Lawson Herbal Mixture mama yen hye ne nso wo enfie edumenu konkon de adroi otimi numbi na Lawson Law Care de munimuo amaya bodin ne samrani din the Virgin Doctor, the Virgin Doctor to me pamocho mama yen kan mo say Lawson Law Care impo oba na bema infection kra ma ya ono mu a hye ne padua no ema ne efe ema ne yakono ya de so na ba infection be bodin ka asem de amwase ekekawo de amwase ehyehyewo de ama ensuo eguwo de ama enka aba ho ni nyina bekọ ama oba ma asem no asan so ahyedu ama mu ayedubie wa Lawson Law Care mama yen hye ne so bema wutu bema ho yare mu ne femfem wo yo so kwa de wa ko bi na wo chima sa na ayeda aba enche na jo side obio jo so don to so na infection de aba de a edro betimi aboa wo no eye Lawson Law Care Mixture, Lawson Law Care Mixture bema na kaise Law Care no odi anu be ye unsuo na odi anom topaye Delayman Capsules odi Law Care ni be ye unsuo a odi ebanom topaye Delayman Capsules, Delayman Capsules, Delayman Capsules let me out bomber ho den no awie peye bema wo enfie edun woche 18 e konkwa dia akonside bia ni ho mpo yare kra ma ye no ya no be sane say e bia no ye ntrase adwuma na se enyina ho nana kwasi entwi ene edi na wodan nei eye yenua nana akua ene wish no happy birthday. Nana Boache Edina Woda Grace TV Marketing Manager na Nana Brampa Sompa and I wish a happy birthday. Also they say the debut auji biba. Hey boy. Now we know dinner at one as aha you need dinner woda. Yo, it's also Regina Coponse. We shram or one of my IBJ boy bonfa update in the Abusha for ya per 10,000 am I a bay.
Me mama 1,000. Elizabeth Ephraim mama 1,000, 2,000. Dr. Issa Jiriba man 5,000. 7,000. Live Ventures 500. Ida Frimpong Kusi 100 cities. Edna Cope 100 cities. Ofoliwa Letitia 150. Morrison Apia 51. Rose Ayama 50. Raina Mumin 50. Francisca Sam 200. Linda Amu 40. Gladys Apia 31. Gladys Asante 200. Christiana Daku 100. Daniel Opoku 200. Gifty Asamoah Frimpong 200. Frimpong Masik Frimpong 100. Yenua baby Ohio sema money in 1,000 cities. Onyamisha na kora imami photo no. Mo fanto so me ehwe. Bia na bro chirefo no. Aha, Kevin fato so me ehwe. State krona ne maami ni wu. Ne maami no usi state be na no no. Now Philadelphia, America. Ne maami na da so o maami ne friend say. Harriet Day. Matadi. Yi aba mu no wu ye no. 2020 eno wu America ho. Aw, ti adihia mo wo Philadelphia. Ya mo hwe sompa. Maami a wo da so ni baba o. Ena Ghana ha. Wonya ba bi obeda. Wono ane ante age na bona kawse sram. Sikana kakra bi na 3,000 na so na edru 10,000 na yepe no. Yepa mo chaw mo moye. Number no we abije mo sam ye fento so na. Yenhwe. Ya mami na dashi. O mami we know how many years? O mami we know 29. O call US what eche ansa no. Hey. Na young lady sir. Una nane so I state ben. Una na o mami ne mami. Ono so America. Ono so friend saying. Annie den. Yo, ya mami Annie Matadi. O granddaughter o. And I say Oheneni Abre no. So una na oten kran no. Fan kran be kasa kire no. Won ten kran. Wa won titwi wa won ten kran. Wo mami ni. Ye rade ababa wa fefe. O sene mami no. Ebusuafo yesrem Philadelphia fo amohwe sompa maami yesi wawu 2020 America ho mama ye nayi ne baba awja na wo Ghana betena se fa oban betena se oti anko atuko akotakwa kodi awi wonnim kotide mu nyansa dodo kura maba ya maami ne baba na abadwane ato aye kasoa ni anti one ne ti apam one ne bakola ketua yi ene nam kasoa montene so mobomobo ene nkrofo na o ma so ni mu amaye Kevin fato akola ne so ti America fo am Philadelphia munimu maami send your friend then Helen na maami friend say o maami ni din di say Harriet Matadi owu 2020 momwa yen na mo ne nanane nkasa obatan se bi mpo faale ma ne bai na mo moaye mo contact ya ba bia kora wo bia mo behu no na ngesa de ekron dia no de ne ye pe 10,000 ama no akaka kra bi ne anya ye nya 7,000 we na ka kra bi abi je obubo number no na da so no 0541 126 626 yemfa course ni sabi na de aka ye enko yi scan ma wo no mo nko 0554 tina ye no mo no mukuyen ya enye ye cause adwuma onyame ama ye no o ma kwampo ma mekuyen ye no se ukuyen ya enye ye ebe ba wo so de wo be hyehye no onyame wo bedwire gu so na Sompa FM because adwuma odi ama ye no enye adwuma ketwa se si ya 10,000 ye de ma no enim ni ba bi ya ye tie mu no adofo giedi nye se ye ntua bi oba me 1,000 nso ene me kra me ho nye de
so me hwa kwala ketwa ne mobro no it is a wo bayfo na so be stra wo dem akanche a enkanche ebe ba wo. Hello? Yeah, Malini. Yajo. Super. Anio. Aha, mbele Malini kasa. Who be sa oni wa kasa? My lady. My lady na kasa yo. Yeah, my lady, na minshira bebre, mi frefi agotumu. Tina we bra na ko iska ne bra mo fretina mame. Na me ya na allow me ko iska ne bra. Ye tie o. Mi frefi agotumu na minshira bebre. Na dia wa ye obi kinu ha jumbo na na ka be ka wa mando. Na ka cha biji so no so de na o si fam ko yimra isian enfe ma o. Yo ye ntie o. Dia be di o be kinu ha jumbo na o be ka wa mando. Amen. Mo ho nyina na grandpa ene Mrs. Pumpenira na minshira bebe mi chia mu nyina na minshira mo. Why? Yo ya da se pa. Yo. Hello. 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 Sompa FM. Hello. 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 Hello, Mpacho yentiu. Nyame be slamu pa why? Yeah, that's it. What did you tabu abaya we bi anyago ponchina nemu. Yo. Hello. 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 Mama tuma nkoso. Na hini ni mpacho kama pe osafu pa namba. Yo, ye wi ade beto so ama. Ana mi pasa ta kisia na mi be sia ne ho. Ah, odi ya abra. Mpacho. You ha no pan be no mochia. Hello. Hello. Eja mpacho yentiu. Ma moni aduma. Yo. Ya da masin so. Ana mo juma pa mo ye. Espera so mo ba da bia na mo mu amam forta. Na mo. Yo, answer us. Hello. Hello. Eja mpacho yentiu. Hello. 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 Yentiu. Kwa betina obefa ko ya say ya. Hello. Hello mpacho yentiu. Afternoon 1 and 2. Na mpacho na se de pa. Adi anede. Hello. Good afternoon. Afternoon. Nyami shram pa, nyami ko oyin na nyami shram pa, ya ni kese e wa de pa wa ye why? Yeah, that's it. You, Sompa FM. Hello, Ajam Pacho yentiu. Good afternoon. Afternoon. Oheneni. Yakupon shram wati. Yo. Yakupon kosunya mukese kwati. Yo. Yo. Yakupon. Sure be sure Ghana yam watch out for Oheneni. Oheneni. The Pacho. Ghana yam watch out for Oheneni. Amen. Na. Pacho Oheneni menya wo number ana na number. Nam pese ni disao. Asimbe na nansa me friend ya ma fanti Pacho. Wa number na sa di number. Odi IBJ dia na ofa odi na odi be ma IBJ obefrɛ. Yo, IBJ your friend that. That's what I say. Ya allow into your years canaba. Fili gadochi. Hello. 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 Eja yentie o. Manage ebo mo basu ni adwumaden a mo ebo o man Ghana.
na lady no mpacho guy now oni me no o hwa ono so ombre mu na o me support okay why wa from the na ati o se wo boy ni de nka wo hwa nko be hwa no no ofra na ne ante bronsam yi yes wo di boy na tem chese o ma gine number kra broko no e na wo hu boy na kwan bia mu eti se si anu na MC e be perfume bia ma no na wo de wo so ye be pay no san ko takwa ho na san ne nkoda wo mu me chese boy am so makono. Hello. Hello, Pacho. Hello. Good afternoon, my lady. My Joshua, bra. The Lord bless you. The Lord honor our servants. Amen. May generations drink from your breasts. Amen. You see, I'm so conscious from Kipkus. For the first time, we are seeing the days of Mephibosheth in our days. Amen. The clear case of Mephibosheth. Because today, man, can you see? It may be by now, somebody might be sitting on new glory, or be sit on inheritance somewhere. Exactly. But it's good we have the case here, and all of us will do whatever we can to take it up. But from this case, woman of God, God will do exploit through you. Amen. Do exploit through you. See, they are letting you together, get the lady back on track. And she has to go back to school. I don't know. School. The school in she has to go back to school. Yes, Obeko school. So, yeah, boy, all of us will have hands on deck, and the glory will be restored. Okay. Helen, God bless you. You want to go back to school? Obeko. Kasade, sister, the person mo yeni say, mo man san ko school. Se maame ni bechi ne bane nko ade a Sompa FM from 2 years se bi omo ntia se kra na obesan akọ from 1 or you still young because said am ka so nimade no school no omo mane nko emwa bia ye de beboa ne bia mo de mo ma ye nte se ye hu se wo ko school ni nko ade a Ghana fo ni wi ase ye nyina beboa no because ye ma na bra bon sei eti mo ko no sika we ne ye de ma mo no nipa na o se wo je no 10,000 ni sika ketwa Monfa enkoshe nsem na monka nche nsem me se ye botane sakra ni nko school ejo monko bu se school ni won hihye ye nyina se ka bi wo ma omo de omo ma ye nte ye beboa wo na wa start school why na wo no wa ha mu no se wo hwe na wo ye dwaman a kona koye family planning 16 years o ti asana me na o ka no se o che se won tumi entrance you can't control your sexual drive. Isn't it? You can control yourself. Control yourself. If you think you can't control yourself, go and do family planning 20 years. Is that clear? Yeah. Madam, science madam, Makasa. Hello. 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 Hello, Mpajo. Hello. Hello. Yeah. That's me about Yo, Papa, was so casa. Aqualano, so Obeko school. The public thing, hey, I don't know. Hello. Yes, you. Hello. It's you. You said I'm at the Obeko school. Who be provided? Generation phone number why? Patron how did he say? The family aboa. Edi aboa wo krobeso. No papa. Papa. Your phone number nti eduru why be frɛ why? Yeah, that's it. Number no. Ona kwa be duru obe wo so. Hello. Hello, my lady. Hello, my dear. Tina. Catcher almost so common family why na time ko no ko oba pa yentie o. Good afternoon, my lady. Afternoon. That's all here. Eradi ada wo ma me ho ye. I'm sure no more power here. I'm sure pa onyo kese. I'm sure no more power here. Yo, yeah, that's hello. Sompa FM.
Hello. Hello. Yentie wo. Afternoon. Yada se pa ba ya. Hello. Hi, good afternoon. Afternoon. Producer Diaba. I be Jody and say. Mina. My lady, I'm in show pa need makasi awoye. Idi apo nyane damo. Lipe chima onye boafo ya. Awode. Ya me ahye onwe ni nyama mo we nyibi. Ya mo bo be ni ya me show ma. Yo. Amada ya Yadasi. Ye nuaba na wo Ohio no. Ona wasan de 2000 abeka ye ho. Ti ye ba no enya ni sika no. Ibikura abedaso. Erade nshira mo papa. Sompa Nkomo get results. Ye kasa erade adumuti mutie. Sister, betranse na dance na ye nya mo kwan na kwan no wa na monko. 2. Eba. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho Entio. Pacho, Fanny Oba Helen, Cassetta Hafume. You Oba Helen too. Man, Pacho, media, GDA cancer material, say GDA time. Mate. Would dear Crown crowd would try to see when I saw a few women. Amen. That makes me say, I come and saw the big old sua, what dear Tunya, amen. That may catch on that, they're seeing a few every year. Amen. Come on, what they now, dear Tunya, amen. The 1 year mark, and go on. She been your father, amen. Father, to be a monsoir. Palano, and in the band, Papa, I will change. You for dancing with the back. Amen. Yourself. Amen. You could go home. Amen. Oh, could you make now what I feel? Amen. Oh, what I feel very. Oh, yeah, Kayan soon, Yami, you know. The baby dear dancing for the menu. So I plan on enemy battle. Now, fit 10, no, I dance with you, Abba. Say, I was your 4. Oye nana doye woda ye woye nana doye woda wonyami ye oye tete nyami ye yehowa yo oye nana doye woda oye nana doye woda yehowa yo Nana doye wawada Wanamiye Oye Oye Nana doye wawada Bible say they were hunu mo broni mo bono what the fam ewurade ewurade se me na me postu 9 media no kwasem na mo de mo famre me na mo de hia dam mo ntiem niama ye yes niama ye mo kokua mo mpabo niama su ho de aya kwansidie se mo hu mo broni mo boy ewurade hu mo bo amen baby am wo bia da se ewurade kai ne madoya on kai mo ya maame a wodi animu se to me be sorry sa koda yinti wo be ko atia no Bible say na mofrabofo gina awurade anim ehwe awurade anim de bia awurade mo na bofo mo ne ho pan amen na ye hunu ye baby mu no na ya dansidie e na wo de breye 10,000 titisika 100 million enie nya me nhira mo abi jeje mama me no na onfa na se me twa to na ye nso amase maka me de etiefu na ahwefo nyina lase papa mo ho adwurum ankasa chede me na me nji de bibi be fizanyo be podo wa ba mo ho adwurum ankasa na Bible si de omma wo mu hyirasen oji obi bibielo fi no kotokum
obi bibiala ofini kumam obi bibiala ofini pem no ya do yo tsedam dzemanyan meso onyankopɔ mama de menye pensika mpenise beda amen be biala na akoma sazi biala ohwehwe fi ewuraze wan ewuraze fada madom no onfan doman on shi obi bibiara obiala ofini akoma di yan adoye biara ewuraze ni nyisu biala olusun onyankopɔ papa ni nyisu man monda na sero medam nyina ase papa medam ase otufu nyankopɔ on shiramu mia me ba odi amuno na mia me ba odi amuno be ma ye katachie TikTok odi amuno so send 100 cedis odi amuno nyame hira ate nyame hira pa me mei rade hira mo ya amuno ase 1 minute na yempon yo my lady o ma amudo mo ye ai ye kra no age yensem afura to fom pa na sani ade bia ye to won mo so ane ya sore no enen so so abio ye to won mo so a na ya sore sanse mo na gya yesu a ye ni suo na ye hwe mani mu aneba ene mo san ye bio ye nnuanu mu frifie na o mu nim se bewie e wanmunyam mu sei ni nyina susu nyame na ye nyame nam won mo so e na abo ene won mani wani ni suo nyina no ye ba be pepa na ni nyina no so mami ye sre odoma kuma se omo ano na mami niama wo ye wo chena nko wanjiga nko gina ba bi anko anko di bone na mami so ma nani na ho e wa akora hu ye fa ne se akora ne kora mami ana bebi ne kora na won kwaso an kura akora yi na akora yi nyini sanse wa wo a wo se ya chini tum kora obetse ne drill ye nua ba no wa wo a ensan sene ana no ne brofo sitie ne ade otimi se awuraba preko pe enti o ma nani na wo takwa ho no won konkwaje hwe wo takwa ho no on konkwaje hwe wo takwa ho bio nyame ya adom na be ma ne ba back na o se wo ba beboa ono nso so ye mana kwa abasa ono nso ba be som enti ma lady ye nua akora ketu abaye ya ode abeda SS ni wono so hwe ne ho yie na me so on family plan 20 years no on hwe ne ho yie wo ba kun ensan kwajeje wanim na nyesa obi a hu mobo biom ba ko e ba ya adom na aka adofo akoma na akwakọ wie nkunindie enti nsan kofa amre yen nyame nka wo no mo dase malady bedase pi malady nyame hira papa otiem da bia etiefo ne ahwefo etiewo omohuye mobo malady nyame hira pa ne oduma nyame de adom wa oso ode dom afoforo na malady obi bia wo yi bi ede bo abofra yi yesre nyame hira de mano so obi bia wa akomaso ade bia ehinta awurade emfasa adoye yi so lenti brei na onyema sa nipa no malady on se eya na ntansi se obetiem na omu dimrika eba omunnim aye kana se oma di wom enti na nei omaye bidi amakrai malady di twato amde yansan omu ko isu di o bibi asande obetim di aba ne dia mo sa beto ne ho niema amana fo o tie niema ni mkode ai obekọ board na ma mi aka akra na ma no malady tamu ko ye no family planning why mukudua ko ye no 10 years di ni no ye 10 years said that the no dia share eti malady dia make kan se ma mi nyame hira no on se malady ye wo mantemo a asem bi koso a ya na ye den se nipa bi beyi nanim se me de meboa osuro de wo ho nti ma mi wansuro ne nkwan nyina wo de atochacha ka wo tena mu firi nkran beduru ane chacha no ato na nyame adom wa beduru yesire nyame so okọ a onfa ne nko na akra no onko esutie onko esutie nyame emu aye nyina yenu aba wo high o sand 2000 ba o se maye mowudi oh nyame hira papa ma me beje 500 di ka ho na mo fa wenye TNT muduru le ndado a matoto chintinka ne niema na mo de aye na said de be ya 10,000 de mo fa mo sanka wai tijiwe na mo fa nye TNT mo ne awrade nko na mo kodu a mo ma yente mo ka etiefo aseda piesie nkoma yehu anyankopon mo tore bin onkoma my lady me dana se papa me follow no TikTok I am on family MTN man voda na friend de no lock keke na what me picking me half in tam picking to move for MTN man say o hiame eno no be nyame entemso
no kwasame de me hu wo TikTok na me yime de oyobi a ne ntumi mbɛn no na sa no ɔnsedam nyankopɔn honhom wɔ no do amen no we homɔborɔ no wɔtsema ewa yemhyehye izemi pe biara eti mesra dɔfo mesra tiefo de wɔn fa asedan nyina wɔn fa ma lady mam ena wɔn a wodzi n'akyi ne police nyinala wɔn de wɔn nyinala asomam meba wɔn atweze bana mama napa wɔn amam suma mnya bofra ye egwal aseda kase nkomo ho me de wɔn nyina ase my lady na koma start wo hwehwe biala otumfo nyankopɔn ɔfɔndom no ɔfɔmboan yo me pa cho mon kofa VIP ana STC mon kofa nketo ndo mu tu am de card fai yo na mon kodu asomdwe ma busuafo na de asi na me yadoma ochina ebeto aso. Hello, me dey Dr. Gofan, chair atiefo. Gofan yemegedro a